Rock and Pop Stories. Cheap Trick, Dream Police, 1979. La deuxième partie des années 70 est pour Cheap Trick une période bénie. Leurs albums font une percée remarquée dans les classements US et surtout, ils jouissent au Japon d'une popularité frisson irrationnelle. Leur tournée là-bas en 78 a des airs de Beatlemania. Ils en profitent pour enregistrer leurs deux concerts dans la mythique salle du Budokan devant une foule déchaînée. Le meilleur de ces soirées fait l'objet d'un album live destiné uniquement au marché japonais. Mais les fans américains le réclament. La maison de disques ne se fait pas prier. Le succès en est immense. Trois fois album de platine aux States, il donne au groupe une stature planétaire. Pendant ce temps, Cheap Trick ne chôme pas. Ils mettent la dernière main à leur quatrième album, Dream Police, du titre de la chanson qui ouvre le disque. Elle a déjà quelques années puisqu'elle faisait partie des 22 écrites pour leur premier album, mais à l'époque, elle fut laissée de côté. Cependant, Cheap Trick, je la joue régulièrement en concert, ce qui fait qu'au fur et à mesure, elle évolue comme un bon vin de garde. Elle est comme souvent l'œuvre du guitariste Rick Nielsen, qui adore créer des personnages décalés qui vont servir ses compositions. Ici, le héros de l'histoire est un parano, persuadé que ses rêves sont manipulés par une sorte de police de la pensée, la Dream Police. Bien entendu, comme toujours avec Nielsen, la chanson n'est pas qu'angoissante, elle fait aussi bonne place à l'humour. Pour pimenter la partie sombre de Dream Police, ils ajoutent une section de cordes qui rejoint en boucle la partition de la scène de la douche de Psychose, le film d'Hitchcock. L'album et la chanson sont prêts au printemps 79, moment prévu de leur sortie. Mais devant le succès aussi immense qu'imprévu de leur Live at Budokan, la publication du single Dream Police est retardée à septembre 79. L'accueil est excellent. Le journaliste John M. Borak écrit « C'est la quintessence des chansons de Cheap Trick. Tout y est parfait. Des vocaux de Zander, tantôt caressants, tantôt menaçants. La batterie obsédante de Carlos. Et que dire de l'instrumental final? C'est du pur génie. » La chanson se classe 26e et devient un classique du groupe. De plus, Cheap Trick a du flair et tourne des vidéos de leurs chansons alors que les chaînes musicales n'existent pas encore. Dream Police a droit à un scénario, pas juste le groupe interprétant la chanson, non. Elle contient aussi une partie comédie assez réussie. Si bien que lorsque MTV va apparaître 2 ans plus tard, les Cheap Trick seront souvent à l'écran, redonnant ainsi une seconde vie à leur hit. Leur album suivant, All Shook Up, en 80, sera produit par George Martin. Oui, le George Martin des Beatles. Mais ça, c'est une autre histoire de rock'n'roll.